Stop. Aku punya pengusir tikus yang ampuh banget nih. Namanya Rat Repellent dari Auto Detailing. Cara pakainya tinggal dikocok dulu, lalu semprotkan ke ruang mesin. Rat Repellent terbuat dari bahan-bahan alami non-pestisida. Rat Repellent juga tidak membuat karat mesin mobil. Tunggu apa lagi? Yuk check out sekarang sebelum tikus berkembang biak di ruang mesin. Sudah banyak testimoni dari Rat Repellent ini.